Ҫӳп-ҫап ыйтӑвӗ паянхи кун чи ҫивӗччисенчен пӗри. Кӳкеҫре те хӑш-пӗр урамсенче каяша вӑхӑтра илсе тухмаҫҫӗ. Тарӑхнӑ ҫынсем ӑҫта кӑна ҫитмен пулин те пулӑшу ыйтса наци телекуравне те шӑнкӑравларӗҫ вӗсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паян Шупашкар районӗн центрне ҫитсе килчӗ. Энгельс урамӗнче пурӑнакан Ирина Быстрова пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак таврари ҫӳп-ҫапа питӗ сайра илсе каяҫҫӗ. Ку контейнерсем иртнӗ эрнеренпех тулли тӑраҫҫӗ. Шӑтӑкскерсене тиесен те ҫӳп-ҫап куписем кунтах тӑрса юлаҫҫӗ. Ӑшӑ ҫанталӑкра вара пушшех сывлама ҫук таврара, тет Ирина. Кунта пурӑнакансем те контейнерсене пушатас ӗҫпе кӑмӑлсӑр, тет вӑл. Кашни ыйтӑвӑн икӗ енӗ пур паллах. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Кӳкеҫ урамӗсене малалла шӗкӗлченӗ май ҫынсем хӑйсем тунӑ тӗрӗсмарлӑхсене те асӑрхарӗ. Кӑнтӑр урамӗнче пурӑнакансем строительство ҫӳп-ҫапне миххи-миххипе тултараҫҫӗ кунта. Саккун тӑрӑх вара ӑна ҫынсен хӑйсен транспорт чӗнтерсе тиесе ямалла. Шупашкар район администрацийӗн коммуналлӑ хуҫалӑх ыйтӑвӗн ертӳҫи Геннадий Ефимов каланӑ тӑрӑх, администраци ӗҫченӗсем контейнерсем вырнаҫнӑ ҫӗре час-часах тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫапла майпа вара ҫакна асӑрханӑ: пластик контейнерсене вӑхӑтрах пушатаҫҫӗ, кивӗ тимӗр контейнерсем вара вӑрахчен тулли лараҫҫӗ. Кӳкеҫри ҫӳп-ҫаппа ҫыхӑннӑ ҫивӗч ыйтӑва ҫавра сӗтел тавра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Тӗплӗнрех кун пирки ыран, эрне кӑларӑмра хыпарлӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев.